tau hite, sochatna kong nikhat kaltou ding. Jesu sochatna kong tol ahi. Kong sunga chu namtin kimsoh ding. Apuilut ding vanchung gam noma. hite. Vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi e. Hingsing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, michonse te jol. Amen. Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin, tuni ni 736 lhinna chan jong damsel a anung lang a kija hi atiuve. Hello, kija ta? Ni 736 lhinna chan jong damsel a tanglou hel a imusah u tahsa lhagao damna eipeu Pa Pathen hijeh in, Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hallelujah. Amen. Pathen loupina chang jing hen lang. Bible chang khat hin simdoh inge kati. Galatia bung 4 chang 29 na chu hin sim inge kati. Amavang chulai tahsa phelam dola pengpa chun, lhagao lam dola pengpa chu suhmang agot ahin, tua jong chutabang chu ahi. Athutheng isimna uva Pathen bonchauva ding phattheiboh piu hen lang. Tuni ikimanchahna ding u program simlhahna inei inge kati. Tunia taona eilamkaipeh ding hile Evangelist Mangboi hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding ho hi khatna Pa Letsei, Golhang Boilal, Nunga Anjali, amaho kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu hintin, ipi le masapen a Pathen koma kipa thuseina, eima chan kilhan thengna, chukit le program ti ho lolhing tah a Pathen eimapui theina dingun tao hitin, kipa thuseina hin. Tuni chana Pathen in lhagao Meitei ho ni 736 tanglou hel a eipui jal uvin kipa thusei utin, chukit le Pathen in tuni chana lhagao va eivil jing u, eivil jing uvin na. Tua malama jong ihung vil kitna ding u toh taona namang kit u hite. Eihung vil jal uva kipa thuseina toh malama Pathen ihung vil kitna ding uva taona iman ding u ahi ti chu taona tunia amasapen a dinga kahin koi hintin, tuni bonchauvin taona hana mang u hitin, taocheina chu keiman hin nei kit tang kati, bonchauvin tao tao hite. Kakipah uve Pa, nacha nei ngailutna, nei lungsetna nangman eichan uva tuni chan chan, na ngailutna, na lungsetna nangman eipuihui uva. Lhagao meite hon ti kou jing thei a nangman eikoi uva. Tua jong ijakai kadei kangai te ho hi in, kipa thu kahin seina te ho hi in. Ka program te ho jong damsel a nangman eipuihui ding ngaicha a, kahung taokhomna te ho lungsetna nangman eisanpeh uvin tia hetna thisan mantam tah ilhatdoh Nazareth Jesu na min a kahung taokhom uve. Amen. Tun phat abana chalui tin, program hi nidang a toh banglouva chu neokhat hin khel kit diu hin tin, vahchoi la sa ding hi tua khat kahin kou ding, cheo phat le chun, taona lamkai ding pa in phat ahin la ding, abana teni hin, taona lamkai ding pa in aman taona hin man ding phat phat le ahin kou jiji ding hitan tin, chuchu neokhat kikhel um jeh a chu kahin phon masan hin tin, ipi le tuin Pathen vahchoi la sa dingin Pa Letsei aman akou u hite. Mipite ho, Pakai aphai. Athusen. Pakai aphai. Ho dingin. Kakipah in. Inang kiphah louna lha 10 lang hung lhing tan, tuna hi kangaito le, la khat beh isa le. Grace Moya chu kahol le, te kamu jou pon, khat jong kamu pon jeh a chu. Kalungthim katahsa pumpi, khat beh kasah le, ajam ho lai ti ti din. Jam jong le, jam hi jong le, kalungthim atong kha. Hiche la hi sah teng le, Pu David, lhepna alhah a, Uriah in neipi chunga lhepna alhah, hiche la khu. Hiche a lungthim lunggim laitah hiche la khu. Kalungthim ging ji. Hello. Ha? Hello, check, check. Nung lo na ja na um o. Na ja na khoi in tung bo. Ya, thei lo ha. Hello. Ahi thei lou le, abana na kigong in tin na. Golhang Boilal in hin sa in tin, laika chu neokhat na khel tu tin, Boilal in hin sa in tin, cheo phat le chun, phat aban in sal diu hin ti, tun Golhang Boilal ama phat na piu ti. Kei din Pakai aphai ti la jong sang. sahna Pathen in phatthei boh peh chet hen, kipah e. Pathen vahchoi la ngaitah a eisahpeh u Golhang Boilal chunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tun phat abana nachal kit uhitin, tunia taona eilamkaipeh ding u Evangelist Mangboi, ama Pathen phatthei boh chang puma phat mun lo ta dingin ama phat napeh ute. Kijana. Najat. Khot ga mu ji leu lungmon um jin. Pathen thangvah umin. Abip bip chu hi pouvin, i khangtou diu, i khangtou diu jeng uvin, ka thanom in. I kivaihomnau jong, conduct jong fel che che, ting le, i dan u jong, masang bang banga kichi chi jeng lou, dal mingen kinel uvin. Khatvei ting le, anche me jong tui tah tah in i ji uvin, chibang chun, kimanchahnau jong, thu jong la jong, athah cheh cheh lamkai hon ahin gongdoh uvin, Pathen thangvah um lheh jengin. Hiche bang banga jong kin dan thah kan podoh kit ding ahin, hiche ipi ham tile hoitah in ngai uvin lang. Nomtah kan sei ding, tunia hin, tuni vang hi, ka imut lou mong mong khoh ahi, tia, a in a kona hung kigo ho. Kigo sasa, tuni vang ka imut, ka lhu chomkhat beh ka lhu lou vai le tia, hung kigo ham tia hung kalsong ho. Amasang lamkai hon hoitah kan vet diu. Mi 10 akimudoh jou va ahile, minute 20 imut phat lha diu. Imut soh kei diu. A imut lou um lou ding. Hichu nethei nau chu na. Helhingnu ho loi phep kha sela ngai in koi u tin a imut sa ding a chun. Amaho hin besi ding a chun. Lamkaipi, oipi ni ni jin, ha sei ji pen ta chu, ti jong ahin na. Imut soh kiti hi, kei jong, asia kipat a hi, ka imut soh ten ji a chu. Seida ji le kati le, asia kipat a khu, kei jong ka thanom ji ham, ka kitim ji vang a chu, kiha jou ji lou. Achaina pen a chu, a imut soh ji hoi Satan in, nute hi kivetpi bang au kati na. Mi khat in lu hoitah hin adeh peh le imut jeng thei ho. Hitobang Satan in ahin vetpi ji hi ti khon sei le ka thang tom in tin. Achu Chu ahin i dan thau na. A imut soh hoitah kibol uvin lang. Ka kigel la mo mo mi 10 kimat doi le. Minute 20 imut diu hi, ti dan thah khat hi kinin. Ken thu kasei teng le mi imu be ji lou chu. Imu tei tei uvin lang. Kei jong ka lel thim in. Engi chu, anop tan ta banga ka sei hin na. Tunia hi, tu sunga camp i kimanchah nau, chi ho jouse kimanchah na. Kipat doi, kipat na hung kile chan gei report pe dinga chu, deisah na kahung chan ahin. I pung u hi, pung 2, pung 3 kah chai tei diuva kan ngaito ding ahin. Pung 1 na kichai jiu hin. Kan la chom le le ding pung 4 kah khen tei tei ding kan ngaito ding ti pa hi. An ngaito tin na. I chol man lou hel diu hi pung 5 gei sei jong na i chol man lou diu hi. Anom behseh in na. Isun tao ngi tao ji ji diu. Lasa jong i hal ji ji diu. Kipa sung hihen lang ipi jong le. Pathen i taonau sangin, i vaikon uva kipat a vaikon, vailhun kiti hi. Mihem khat chu a vaikon doh a, ahung vailhun louva ahile, ipi kigel ji ai. I lungdong a chu na. Kapa tunin vaikon a che in, pung 4 lha tan ahung vailhung pon. Pung 5 hitan ahung vailhung tapon. Pung 6 val teng le athi hitante, ahilouleh ipi ti dam ti tulai lunggel, aphat dungjui ai kati nan. Hitobang banga chu, kapa vaikon a che hi, ahung teng ahile, neh thei in pope intin, Ahilou vaileh aji achate bar hin pontin tia kivaikon jiji ahin. Hiche bang banga chu hung vailhun tengle, ihinpo pa chu ichate neh ding le, ahi dehset na ipo themthem i inneipi koma, tu sunga sum ijat ding kahin mu e, iti ding pa chu kati nan. Inneipi jong anga keu. Akipana sangpen jong hi. Midang dang sanga avaikon mipa jong chun, a inneipi koma sei masat pen nom ahi, ti hi akimu in nan. Mipa vaikon chun, avaikon na ga le, chule, ahinpo ga ho chu, midang dang kom sanga chu, inneipi koma sei masat ding hi, kilungnom mama ahi, ti hi, hilou ham na pate ho. Ahi chu. Tu sunga jong ivaikon nauva, kidang tah in, mi jousen GMFDI seise le taimo le, jat chom chom tampi anei lai tauvin. Tehse'n, ipi ham khat ithoi le, kho se se ti dan uva chu kati nan. Ipi tah ithoi u chu. In donbut hih uvin lang. Na. Akithoi chu ipi ham. Akho se se tiu chu. Na. Pathen thangvah umtah khat chu. Hiche lai mun jong min ipi ham sei vanga. Aha sei penpen ti ho hi, sopite ho. Kei che se dinga dinmun um chu. Pathen thangvah um hen na. Aha dem kiloikhom nau jong, amin sei dau tin hesoh kei diu hin. Ha kei che se dinga Pathen thilbol theina kidang tah asah hin na. Hiche bang banga chun Pathen in taona asan jong hin tin. Kei taona jong asan, ha san ding sen te kati in. Pakai, adem pangal peng vei bol lo jin. Ana kui be he bol pin ti pa chu taona chu kati na. Kitao chim val ta. Kisei sei nom talou. Pakai jong hi, ai khat thim bui bou inte kiti ta chu. Mi hi banga sei sia. Lhol lou lou le kilou va lhol lou. Ding jang se cheu kati na. I lunggel kibang talou chu. Pathen kama kitao nom talou chu kati na. Ahivangin i tao nom lou phat na Pathen nan toh ta chu. Pathen thangvah um hen na. Pakai nangma sei se ho. Bol lou lou jin iti lou phat uva chu. Pakai jin lam chom bia eiho i taonau chu Pakai. Nangma phattheiboh kachang tauve iti uva kipa soh kei phat uva chu kati. Ei, hung hi jong leu kho ta hi. Adem ho jong Pathen thu thu hi tante iti uva. Lungmong tah a i tao phat uva chu Pathen hung kipan ta chu. Pathen thangvah um hen na. Hiche phat na chu ipi ham Pathen in. Adeisah pen tah, amitlhi tamlona pen tah chu. Ken nangho lengna katoh hin, nangho na keima a dinga natoh diu ahi, ati pen tah chu. Pathen in gal eisatpeh uvin na le. Gal neilou bang bang i um tauvin. I message suso kei jing uvin. Pathen asei chu, nanghon keina natoh diu ahi. Atoh dinga asei pen tah chu ipi ham tile. Thina lamjon atam behseh ding a. Akanau kangai ngam poi. Hiche hi nanghon keina neitohpi diu ahi. Lhagao mangthai huhdoh uvin ti chu sopite ho. I taona ding uva tamtah seipon, athupi pen tah chu lhagao mangthai huhdoh ding chu ahin. Hiche bang banga Pathen thu sunga asei chu ipi ham itile. Akhom min veng min sei leu hen, i thang u tom intin, ahilou vai min jong ngai mama thei jin tin, hijongle, tunia hi kachenau chungchang thu ahi, thengsel sel a i ngainom ding u chu kahin sei ding ahi nan. Kei hi angol thim kahin thu im theilou. Kamu mu sei jing. Kamu lou chu mi nipi sei jongle, seitang, seitang tile seilou pa chu kahin. Ka inpi nei deimo na pen tah chu lai sui chu. Bol lang bol thu dom dom min lang. Pathen a natoh nau jong hoitah in sei jin lang ati jin na. Kei chu kamu mu chu sei, imu lou seilou ding. Christian te jouse dinga pha chu hi in na. Tu sunga kimanchah nau jong chu ipi ham tile kidang tah chun ngaichatna nei tauving. Hiche a phat ahung kitoh chan ahile, thuphon nang ho min, amasa sun kati. Chongcha Pathen thilgon khat hi chu. Ajeh chu chulai a, ache dinga chu, Vaipu Mangneo, Upa Mangneo jao hija. Ama jong thule a Pathen kitah lhendoh ahile katin a. Kachedoh uva ahile, chulai chu boi thei ding dinmun Pathen het hin tin. Jong kipel in. Ahung kipel tan ahile, chuche lhalou ding hitam ti pa hi. Khatvei vei teng le ilunggel a, nasang tah in ikitao jin. Pathen taonau sangin, Mongbung, KCC ho hiuvin. KCC la dinga jong, Saikul langa dinga kineppi um pen tah le, alen pen loi tah khosai tauvin, Pathen thangvah amin ne. Gal a kijat sangin, kati uvin ahile, aloupi mong mong in, in jong atam uvin, aneh agou ho jong kidang mong mong in sopite ho. Aban ban a in sei diu hin. Chulai tah chun vaikon ningkon chun mihem hi sum le pai hahsat kom a kinei jin na. Hijongle tu chung kidang tah Pathen in natong in. Kahung lhun nilhah a chun Reverend Seiboi Pastor Jangsei in jong themcha vaikon thu asei tan. Ka vaikon ding kon uva hin evangelist tenin in kou uvin. Mi tampi um jongle evangelist teni chungchang a kipa thu seichim umlou dan hi sopite ho. Thil agenthei pen tah hi hon hen lang, evangelist nu didi jong kati na. Mitchol bai neh le chah holpia hinkho mang hi jeng jongleu, Pathen natoh dan u le, amani mu bang le, eiho tampin imu lou pau hi kalungdong ji chu sopite ho. Tu chunga chu, even ahile, houbung khat kikou tabang banga chu, midang tampi um jongle, koima hung thei lou ding. Keiho, kiloikhomna jong asing athem aum nai. Hijongle, amaho koimacha hung thei lou ding. Ahung ding pa chu koi ham iti le, GMFDI tahsan ho. Pathen thangvahna amen na. Midang hung thei lou ding. GMFDI a mitlhi longa tao ho. Amaho sese hung thei diu ahi ti thupi ahi chu. Haosa tamtah Pathen helou amen. Haosa lentah tah hijongle kati. Hiche laitah chun haosa thu hi mi jousen angai hin. Tu chunga kipapi umtah chu haosa inko hi haosapu jong ahipon alamkai tampi um jongle haosapi aji um talou hin na. Lungset umtah hi chu. Tahsa lamdol a meithai ti ding dinmun chu ahitan. Apeng ho jong pen sau tin Pathen thilbol theina hin na. Lang hin ve uvin lang ga kei ji ji hin na ho sa jong chu. Chapang kive hat ti te diam. Nangni cha jong chu. Lang hin ve uvin lang. An podoh teng leu nom tai man khom kit diu na. Pathen thilbol theina hi chu. Hoi kasah ta kalunggel tong kha chu ipi ham tile haosapi hin a in neipi um talou. A in u hi Mongbung hi in 100 le in 20 lang lhing chu ahitauvin, in 100 val chu ahiuvin na. Hiche laitah chu kasei pen tah chu midang tampi um jongle adang hilou ding. Hiche lai muna kona hi teitei ding ahi ti pa dungjuia chun ho. Deisah na ichang uvin, Pathen thangvahna amen na. Hiche laitah chun, deisahna lah chun, koi koi che ding ham ti soi le, amahon jong ahin minphah u khat chu hin tin. Kei jong lhasam pen kei jong le kei jong in minphah uvin, Pathen kathangvah in na. Kei kahin teng le, Reverend Seiboi hin, Upa Mangneo hin, ache dinga deisah chu ahin. Evangelist nu in nagache diu ti sese sei a. Nagache diu hita nabol ti jong khatcha cha seilou. Ajiten aphalna diuvem ti jong umlou. Nanomna uvam ti jong umlou. Nache diu ahi atile, kimo go jing. Abraham kikou tabang chu sunga chu. Na, aloupi dan chu. Kagache teng uva ahile chun, koi chu ipi a kapan uva na. Um a chula. Min program kon teng ahile speaker ding, camp director ding, counselor ding ati ahile chun, mi kigo hi chu. Tu sunga chu imacha umlou. Evangelist nu kaja dan dan u chu, chang khat cha kasei lou u. Nache diu ahi, ati ahile, anikho jong kipel pel jing. Ahivanga chu kakigo jing u. Ahile chulai tah a kasei nom chu, ipi ham ti ahile, khat chu. Aman, kapachatna tah chu, vailhahna einei uvin, asakhao asoh le le in, 5000 ahin sohdoh in lang. Che nakipoh diu, nache diu ahi, ati ahile, adang hol be jim talou chu. Alhom tave ti jong umlou. Athum be jim lou chu. U Mangboi hin sum neidom nan tin, amani vang hi neiponte ti chu kei akhopen kana hi chu tu chunga chu. Ijinu kamal kisei ngam ji lou. Nani ni diva kaga sei hi a. Iji koma thil thum chu halong pa ti hona. A mong mong hai chu. Kei kasei ji vang a hi, abona thakhat kai u chu. Thum ha hi chu. License sum 5000 in peuvin, bara chu 3500 nga mi khat na hung hi le kati na. I sa mai le chun boi tho ba chu. An neh pa ding i gel jong le. Pathen jal in ka vaikon doh tauvin ka che uvin ahile, ka che uva kipat chun Pathen in thil agon dan dan hi. Mihon, Oi Pu Mangboi, lai houbung kitung doh go hitam. Houbung nasem doh go hitam. Koi sei ham ta evangelist teni a konin thu jouse hung, houbung kitung doh ding ati jiji ve atiuvin. Kei la ka ngal lel kei chu. Asei uva kipat a ka thanom ta pen tah chu, anom kha jong kasei u tin na. Ahung lung thei jong hin nalai chu. Chupte ho. Houbung kitung ngei ngei le nop ding dan dan hi, anop ding dan dan vannoi a kivaihomna lah a na, anom pen kha sohdoh ding chu, gam khangtou ho banga kati. Houbung kaga umsa jeh ahile, ve tauving o. Reverend Pastor la, alhingset na ma kati na. Atah tah hi chu. Evangelist iti iti ahi jongle, Pathen amanchah tah tah kihou loi kium tah kati. Hello? Nane. Mi nuija mai thei chu. Ima jouse la lamkai ding ti jong loi Pu Manglal ho um tah kati. Choir lamkai ding. Houset vang hi ha ne diu ahin na. Mitlhi pup man lai sa ji mai thei diu ahi. Anop ding dan dan hi kati. Ka lunggel a kaga sim ji chu kaga sim ahile. GMFDI houbung a dinga chu bus li tabang cho ding. Na. Mun jousea bus lhaisah diu. Kenga che umlou diu. Umna jouse vai kakilah to diu chu bus a kati na. Bus a nomtah a hung tou diu. Jan hi amun ne ve tiu tah chu la. Jalou vang na. Bus kinga na ding umlou lai chu. Houbung um teng le hung um ding ja kati na. Hiteng le chu kikhen teng jongle in ilei tor cheh uva ile lha diu anop ding dan dan kati. Hiche teng le chun missionary natoh ne lang ipi lampi anop ding dan dan kati ji chu. Nang chu olsei u tin thanom vale hen. Kino vale hen boi in tin na. Kasei nom chu kaga che tauvin kache uva ahile. Kei le Reverend Seiboi hi ase jing chu kihi in, Upa Mangneo hi vadoh khalou hi jeh chun, ahung kinunghei ji ji in. Ahin neipi angai ji thim si ding dan hin na. Hung kinunghei ji ji chu ma hi. Kei kapot khalou hin, nangni thu thu ati ji ji a. Anom lheh jingin, kaga che uva ahile, Pathen lungset a kidang tah jal in, Lamka twi kah a an einehsah ding jong mi agon sam jing a chu. Pathen thangvah in umhen na. Nu Kikim tin kasei min mun chom a kimu kha jong hilou na. Ama in phone ji ji uvin, nache teng uva ahile, Joujang teng nalhun teng uva le bu naneh ji diu ati a hotel eiseipeh uva kati. Hitia pi Pathen thil agon chu. Ama chu jong mel kimu hijongle, Pathen thu sei jouvin na, Pathen in phattheiboh intin, kaga sei uvin ahile, ai, amun damsel kaga lhung uvin. Kalhun uva kipat a chu, kidang tah kipan tah chu sopite ho. Ipi ham tile, Mongbung ho le keiho kimuto kha jou lou. Kei dinga kagamlang ahi vanga kimuto kha behseh lou, akhosung kilut kha lou chu. Kasei uva le kikimsel in eina ngah uva. Kakimuto uva kipat a chu, kadei, idom mun toh kimuto bang jing a chu. Anop dan dan chu. Idom mun toh kimuto te dongma kaha nei kha pon. Kajinu hela kache ahi, eina dei dan dan chu. Anop dan chu kati. Ana ma nom hi chu. Imacha tam sei ngai lou kati na. Keiha sei ding tile kine kiti hin chu ngah u tin chu. Kaga lhun ahile, ka inneipi hela kache a chu. Kaga neo kasuh thengsan a kache ahile, mi vunvai a kilhai ja kati. Ka umdan kakimu lou vanga ka mitmul dung jong hi. Abona hi vunvai kimat jing hi chu kati na. Kaga lhun ahile, he o. Nasangkhol suh no nasoppi nge. Ati chu, akidan dan chu kati na. O, chuvang hi mong mong nai, ti ka ilunggel a chu kati na, kinei ta chu. Hiche bang banga chu ka inkote ho. Mongbung kho kaga lhun uva ahile, akilungset thei dan chu. Atah baba hi chu. Ai, tia kingailu tah a kiman a. Kikhen a, kimuto, kino kabah jing u chu. Amaho jong jat chom vei ve jing u. Akeiho jong chun mal jin ti kitim talou na, kingailu pai jing a chu. Anop dan chu kati, Pathen kidang tah natoh chu. Kalhun uva hi. Ai, chu ahile, oja ho. Ai, nangho kimu lou. Phone a. Ima jong bang jing uvin na. Kidang tah Pathen natoh pan ta chu. Kahung ma chun imom sang uvin nati uvin, houin kai diu ahi, ati uva ahile houin kai kahung kipan tauvin. Program lou chu kahin gon uva. Amaho jong program khat cha cha ana gong lou uvo, keiho in amaho ngah jing u kati. Kalhun uva kahung kikhom tou uvin. Ai, kei camp director in kahung pangin, tengle, oi Pu Mangneo, Upa Mangneo, nilhah lang seh le thusei ding, class la ding toh ama pangin, Pastor Seiboi ama, speaker tabang a chun class ana pangin, kahung kipat uva ahile, anop dan dan chu. Anop le Hichu ipi ham tile. Thusei pa khu ipi ta khu ti lunghan han jeng a ham. Ahin tiu ta chu. Pastor pa chu alunghang ahi sa u chu. Ei sen mang di di jeng uve. Ipi ta lunghang bang bang jeng a ham ahin tiuvin. Ahita chu kilungha lungnom tah kahung kimang uvin ahile. Kalhun nilhah uva chun, kahung kimang pan uvin. Tengle ken, camp director kala in Upa Mangneo in. Kidan dan Pathen in eimanchah thei dan a nu sopite ho. Kidang mong mong a chu. Ahi dehset in Upa Mangneo hin, Pastor Seiboi hin, amani ji teni hi. Inkote Khongsai lang kai hi jeh chun, amani nop asa dehset lhon in na. Atui lai lai ne lhon in. Asim lou chu le. Asim bo. Ei chu mi iji phung chung jep mai ja chu themkhat chu na. Atui mo thim lai lai ei ne sai. Lhagao lang chu chui chu. Ipi pian soi pi ju tam kati na. Apha chu chu chu. Atahsa jong GMFDI dia kitao khom khom jing a bei kilungset lou leu. Hoilang Pathen hou kidong na. Ahung lou ho sanga eiho kilungset na jat chom bei nei teitei diu chu. Kilungset kimo chen chen ti tina ipui ong jo teng le nala khel hih uvin lang. Atahbeh chu hiche hi Pathen thilgon khat sa ahin na. Kei jingkah matah le kathouvin, mi kaga tho ji, umdan katina, nop lou hi chu. Pathen in eimangcha uvin, hilai tah chun tunin, Pathen dinga taokhom ding hi jiuvin, tao toh kop ji jiu hitin na, aban ban a che che diu hin. Hiche lai tah kalungmit na kamu le, kamit katoh kha khel khel kha da min sopite ho. Kapona ten le, jan hi chan geija thilha bu hon asei pen tah chu hi chu. Pathen lhacha ho jong nakilungto lou ati pau hi itaona ding uva na. Nakisudoh mong mong khat hi jeh chun, jan hi sei tei le kati khat jong kagel khat nama chu. Kaga sim nai le keiho koma chun kho khat amin sei dau hitin, lai chun evangelist ni akimangcha in. Akimangcha ve ti kajah phat uva chun, keiho jong, chuti chu ahile mo um sangin, akhomu toh kamin, teng le, Pathen lhacha teni jong koi chom tilou jeh chun, gakimuto te, kati uva Pastor Seiboi toh pang le kaga sei tauvin. Kache uvin le kenga che ding chu, nop asa pouvin, haosate in, agari u eipeuvin kaga che uvin, Bolero khat na kaga che uvin, kaga lhung uvin ahile, amani na kimang lhon in. Aumdan chu, kijohna thu hilou kati. Miho lunggel pi hi, sopite ho. Taona neipeh utin na. Hitia Pathen lenggam machal ding kiti hi ipi thu hitam na. Chulai Mongbung a jong camp avel vel a nei u chu. Ijat vei nei u tam na. Amin thang thang jong akou u, ahivang kikhin lou hi chu. Atah lai kinga kimang pa jong kana kou u hi, ati uva phachom behseh lou kati na. Kijohna thu lou, phachom lou tina hi chu. Kaga sei uvin ahile, ei lunggel chu en lang hile. Nakana sei dinga chu, ei dinga chu evangelist chan khompi chu loi le pai kijongle, khatna chu, Upa Mangneo ahin, Pastor Seiboi ahin, sei le pha le katina, tahsa dinga jong kija thei dol Pathen thu hi chu um a katina. Lhagao natoh dol a jong chu, mi um chet chet ja kati, ahijongle, ipi ham, inko khat hi jeh uva chu, itao ding jeh uva kaga seidoh ahin na. Ipi ham, hole ba le iti lou chu. Ilunggel toh kibang lou chu kati. Kei chu min hole eiti lou vai le, kaphat louna tua, kaphat louna khat hi. Nangin bon hole neiti lou vai le, nang ipi nam ti tabang khat kanei tan tu lang hin na. Kineosah teitei ja, kithol le le tong kabol thei lou chu. Sot thimpi katou uvin ahile, hole ba le chu ati pon. Salam cha kibol uvin kahung uvin. Ahile chai chai na hin. Amaho executive lamkai pan ahin phong tan. Laiya camp bol teni khun, lai demna thu aha sei lheh jing lhonin, kangai nom lou phat na kahin dalhah ahitai, atin. Amaho KCC executive na, lamkai lentah hi chu. Chungchang thu chu asei jing. Pathen thangvah in umhen. Ti damdam tia. Khat hung kihal lih a. Ni hung kihal lih a hite, song langa kha. Khat hi, i het khom diu a poimo um jeh a khan dop doh hi. Eihon kamchang tah a mihem kiseipeh teng ule hethem thei ji hiuvin. Amaho kamchang tah a hi ijah uva phante tia khan dop doh hon ahi. Hi Jesu mina kiman ahin. Nang chu ipi nahi tau? Nang chai ta ipi nahi tau? Kau. Kau. Ijat na kitho ham? Nga. Nga? Ipi jeh a nabol u ham? Apen thah ding kanop lou. Apen thah ding nanop lou. A Aban le, i nalo got u? Kao kasu got u. Kao nasu got u na. I nalo le kao kisu ding. Pasal toh sex kanei sao phat le. Ijat nam? Ipi jeh a, nanam sung uva kaose atam e kiti ho hi, ahetthem lou, aphun jong tampi aumin, ihetthem thei lou chu na. Pasal khat toh kaose khat toh sex kamansah uva le kisuh ding tai ti hi, kamchang tah a sei hi. Chuchu chu amaho tohgon. Pathen sei te, ipi kalo le kisuh ding nati, kao? Pasal toh sex kanei sao phat le. Kisuh ding ta. Hiche ding momo chu amaho hi kipei jong um kit hi chu. Ja chuti pun hi chu. Masanga ipu ipa teu kiveng thei hi a. Ding chang u hi a. Imacha cha kikoppi lou ding ti chan a mi kitup chan a hinkho man a eiho kiveng talou pi a. Kichepna chang a inei cha na tam ve tile phun kit u chu. Ihetthem lou chu. Anu apa atheng kaose hilou, ahung kondohna. Achate atheng lou dimset nom ahi ti. Kiche kiche tah a ihet theina diuva, hiche amaho kamchang tah a ijah diuva hung kidong ahi o. Kaose nakisusah nom kei u ham? Ama kisuh tam? Kisuh thei lou, najo lou. Ipi ti dan a, ipi ti ham? Apan taona man man kuma le a. Amen. Apan taona man man jing. Chea chu najo thei lou na. Pha chu, pha chu. Nasuhkhah thei lou diu chu. Cha chu Jesu thisan a kan. Hallelujah. Che kaose. Ajo a thilha kihal lih chu namu am? Namu am? Nakichat nam? Nangho jong kahal lih diu tam? Hal lih lou ding. Koi hal lih ding? Ajo a chu hal lih tau chu la. Thi ta. Nakipah am? Nakipah. Ipi dia nakipah? Ama thilha chu la. Ama thilha. Athi chu ipi dia nakipah am? Kakichat na le. Nakichat. Kisem khom hon hi chu. Kiman khom ahi a chu kicha. Ama chu hal lih uvin. Ama chu hal lih ding nangho la. Nangho la hal lih lou ding. Nangho la ilo ding. Nangho i kalo ham chu. Ha? Nangho ilo ding. Soldoh doh. Ni soldoh diu. Ni nodoh diu. Nangho hi nodoh tho ding. Amaho chu hal lih ding. Nangho nodoh jiji ding. Adei dei kisei. Aban le nahung lut kit jiji ding. Cholai hi anop nop a kisei jeng ve. Kamat u hi nom am? Ha? Ha nasa am? Lhagao mei chu nathoh jou am? Hin ve ta, hin ve ta, hin ve ta, kan hal diu ta chu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ve ta, ve ta. Nathoh jou am chu chu? Nathoh jou am? Ha nom am? Hal u te, hal u te, Jesu min in. Avel a nan bol kit diu. Koimacha midang a nasuhkhah got lou diu, nahet uva? Tua hi ahung kiman man kidim lou diu, chu kaose. Kahung suhkhah nom lou pi. Nasuhkhah nom lou le, ipi bol a, hita nasuhboi uvang? Amaho kitup lou. Koi kitup le, kitup lou le, nangho thou ham? Kitup angai, nungah gollhang ho. Kaose ni nuisi kei ve. Nathou jao lou cha. Chance nahol lele jing dan u chu na. Apa chun taona man ji. Cha chun kichat nu. Ama jong pengthah nom. Ama jong pengthah nom. Chua chu pengthah masa keiho lah kalah lut ko. Oh, chua chu pengthah masanga nangho lah nalah lut nom mo. Nalah thei lou diu chu ama Pathen cha. Pengthah ding ta chu, pengthah ding ta chu. Nasuhboi talou diu chu nahet uva? Nasuhboi diu ham? Nangah diu ham, nangah lou diu? Kitem ta. Nangah diu ham, nangah lou diu? Ha? Nan bol kit diu ham? Akigel nalai ve to. Ka hal li diu tam. Na bol kit diu ham? Na ngah diu ham, na ngah lou diu, sei lou ta. Ha? Na ngah diu. Kitiem ta, kitiem ta. Na bol kit diu ham? Koima cha cha, koima cha cha. Na suhboi got lou diu, koima cha cha, na suhboi lou diu. Koima na tohkhah got lou diu. Kaosi ne le thip bia, kaosi ma na kibol ne na. Kan phondoh diu tam. Nom am? Na tho jou am? Na in u na khumin ho kan doh diu tam. Na in uva ka hung diu ham? A? Hita na kichep ma. Khamthei na bol lou chu na ho lou. Khamthei na bol vam na bol lou? Ka bol. Ipi pen na bol lou? Ha? Ipi khamthei na bol lou ham o? Brown sugar. Ti chu. Ajo a speaker pang chu ngahsah gangchal uvin ka ngainom e ka tham de ti chu la. Ka ngaida behseh. Akipah val ve ka na vai ve. Halsah. Thagau mei nong hal li na ve ta. Brown sugar na bol uva. Kaosi na hi kit uva, cha chu mi pe ding na hol le le uva, kaosi kisusah ding na hol uva. Nungah ho chu luppi ding, sex manpi a kao kisusah ding na tiu cha na. Cho chu na tohgon thupi pen ta na. Na tam uva ma? Mi nga. Mi nga na kitho. Kao ngan chang mi nga kivop chu mo tho lou. Nungah nga cha kisai di ti na. Nga kiu hi dan mi. Mai thei chan a mai got ho chun a. Mi hung kivaipei liu diu va. Jan a chu numei khat ka la lut ta. Ipi na ti? Jan a chu numei khat ka la lut. Anui nom sel ve ta. Jan a chu pui do va chai do ta chu. Jan a numei khat ka la ve ta, nui ja ke. Ipi ham? Hilai muna vantil duty ho hi. Pathen in koipeh uvin nasa mong mong ahi. Lai lampi a geh na che ho jong kihom to chan u ahi duty, insung langa khu mi ni na. Jingkah pat na chu mi ni amu. In mai langa khu mi ni, lai a mi khat um ahi. Kihom to chan u ahi duty. Kifeel thei lou ji e. Achunga mi kamu e. Ha, koi namu am? Ipi namu am? Vantil. Vantil. Hallelujah. Jamdoh thei lou ding vantil ho na. Jam thei lou ding, kilep thei lou ding. Lai muna. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Koi ham che ko? Koi ho ham? Koi ho ham? Loi ho. Ka loi ho. Kau. Kau mama na. Na loi ho, ka loi ho te. Na kipei chang dan sana na ho la. Ijat hiu ham? Ijat hiu ham? Ijat. Ni khat. Kaosi nahi na. Kaosi. Kaosi na. Amaho tang. Ha? Oi. Na vet ngam lou. Atam jo hi. As. Na ho, na hat jo ham a? Ha? Akipah kei kit ne chi. Nang na chang na. Nang na chang. Kau si ha. No, sa han mo. Ha? Mi nga kithu chu. Nge mi nga kithu ve. Jou pung e, jou pung e, jou pung e. Neo jo e. Chapang bou. Chapang bou. Ibola na bol ham? In mai langa chu kon nan man ham a? Kon nan man. Kon nan hoilun ham, in mai la kon nan man ham? Ka hepoi, ka hepoi. Na lhu jing. Ka hepoi. Na lhu lam na het lou. Maja ka hepoi kin. Maja ka hepoi. Na thala na chu jing na. Ha? Na thala na chu jing. Ante ho. Ai ma ka ma poi. Ka ma poi. Ka ma poi. Na jam mang got cha na. Na jam mang thei am? Hinge. A jam mang kigot. Hinge ka jam mang kigot ne. Ka kicha vala na. Kon nan nung man. Chulai hung nung ko le na. Vantil ho mu kicha vala. Chulai hung nung ko le kicha vala na. Vantil ho mu ti kicha vala hu e. Ha ne lo. Hiche na. Hinge, ka kicha e. Meithanya! Wah! Wah! Na, na! Ipi dinga na bol ham a? Ina logo nam ipi dinga na bol ham? Na dei cha. Ka dei vale. Ka dei vale. Na dei mong mong ham? Ala lun. Ala lun vale cha. Ama. A dei tah tah lou pi, ala lun nom chu. A dei tah tah lou, ala lun nom. He ha. Ai, poi, ai, poi. Ai, poi. Ai, poi. Ai, poi. Ai, poi. Ai, poi. Nei pu chai ho. Nge, nge. Ni jong na sei chu na. Ka hung bol cha de ham, ni jong na sei chu na. Nei pu chai ho. Nei pu chai ho. Chu di sei ta. Ba chi chapang ho hi. Ka mang khom, ya ka da behseh. Ka mu da behseh, ba chi chapang ho te kiman khom ham ati. Na kilet sah ke na ho loi cha he. Senior mong mong nahi dan u ta ho na. Ei, nang chu ipi chapang na na jou jou na sei ham? Na chunga ho lunghang ta he. Ai poi, ai poi, ai poi, ai poi. Ka jong sei ka hung de ham? Ka jong ka sei poi. Ka sei poi. Ha? Ka u su nom e. Ka u su nom a dei. Ka chi dei te. Kicha val, kicha val ta, na kichat val ham? Kicha val e. Kicha val e. Ipi pi na, ipi pi na kichat, abona na kichat na. Na kiu tu hi vo, nei lo vo, nei lo vo. Nang pa chu. kasei hi na. Ka tohkha na. Iya. Tohkha ta pung e, tu jong na. Ka nung jong, ka nung ve lou de tai e. Ama ho la khamthei bol a. Bol lou. Khamthei bol lam dang ama chan. Lungset le ang le. Ka bol poi a. Sei kit na ma bol poi ti kit. Lungset le ang le. Ngai le jong le. A ve le lungset poi kit ta pong e. An bol kit dem. Lungset poi ta pong e. Ya ti poi a ka sei. Nan bol kit dem. Na nga diu. Counseling a na suboi diu ham. Ha? Na suboi talou diu chan he na. Na bol talou diu cha. Gangchal in kichin te ta pang ho. Gangchal in kichi o. Jachat um e. Jachat na um e. Gangchal in kichin jachat na um e ti. Amaho hi gollhang khan khe dan ahi tauve. Chale da. De. Iau le, iau ngam le na. Iau ngam le cha nang ja. Na, iau ngam le na chi vai. Na iau ngam uva. Na iau ngam. Na kitha na mun cha na ke uva. Na ho kitha na mun cha na ke uva. Nan bol kit diu ham. Kitha lou la da. Kam in pa da. Che ta. Na, ai pia na pot de ham. Bon dan. Nan to ha ki diu ham. Akam gang di cha. Akam in pa da. Akam, na kithol da, nung ko jui ta, che ta. Che ta, che ta. Kithol khom ta. Ai, akam in pa. Kino ta, kino ta. Na sang ali hong kithol di cha. Chale da. Ai, ba le tina la ka piang ti kha pe. Na it val le, na kihal li di chu. Nang it di hilou pi chu. Hin tong kha kit ta. Nan bol kit diu ham. Sai ta. Hallelujah. Hallelujah. Pathen thangvahna um hen na. Pakai lhacha teni Pathen amanchah. Mit a jong imu, chulai tah pa chu ahi in. Tu sunga Pakai lhacha camp bolpan asei ho, chu ho chu. Hitabang tahsan lou ding ho, tin le hitabang a taona kimanna mun a, che lou ding thu a tampi ahin sei thu akija in. Chuteng le masang laiya, chulaiya evangelist ana kimangcha jing ho jong. Hive na hile, chulai dem le seisia vale le tampi aum in. Hicho jouse ive na le puna aum in nan. Amaho jouse dinga itaopi diuvin. Taona item khat na kahin sei nom in. Ajeh chu ipi ham tile, ihou Pathen hi, hingjing Pathen ahin. Lhagao mangthai, thina lam jon hi bang silaiya tama. Ana pengthah sa nungchon ta, kipana nei talou, che jom talou, maicham sem jom talou, pengthah mipa hi vanga, ju le sa neh a, achate khankho gel talou, mi tampi um jing lai ho. Taopi a, Pathen thu hil talouva, chulai dem le seisia um tampi, tu chunga jong kaga tuh kha uvin, lungset um mama jing uvin. Hicho jousen Pathen thu dungjui bang tah a, Pathen thu asei theina diuvin Pathen dinga taopi utin. Ani channa dingin camp kabol lai tah uva chun, Pathen kidang tah in camp ana tongin, Pusar camp ahin, camper chu mi 100 le mi 20 lang camper ajaovin. Hiche laiya chun, apengthah khalou pen jong pengthahna anei jin. Pathen thangvahna um hen lang. Pastor Seiboi Pathen in kidang tah in, mihon Pathen thu hetchen chepna, hetchen jepna, o ahin nei tauvin. Hiche laiya chun, apengthah khalou mong mong pengthah tu sunga lhagao hina nei ati ahile mi 20 valin akhut atungin. Pathen thangvah um lheh jengin a. Camp ijat vei bol vang uva chu pengthah chungchang thu jong ahina bang tah in kisei lou. A GMFDI demna douna thu min sei teng ahile mi tamtah in nom asa nuiham da da uva kati na. Hitia lhagao ngailutna mong mong sohdoh jou lou ahi jeh chun, Camp tampi kabol uvin, tuchung tabanga Pathen thu, tuchung tabanga nop kasah diu khat cheh ding aumpoi atiuvin. Mi 20 val pengthah nahi jiuvin. Tengle pengthah sah nahi jong, Pakai tahsan chate khat dinga neh phalou, neh kit, don taponge tia don, khamthei bol taponge tia bol mi jat mama khut tung uvin. Mi tamtah in khut atung kit in, pate munpi um lai lai kati na. Kipa um tah chu, eiho KCC a dinga upa ordain tiuvin atamjo ahi kati na. Eikho jong kihong KCC kahin, kapa KCC pastor ahin. Ahivang kapa jong chun kum sot tah pengthah lou Pathen a natoh chu. Haosa camp ahin bol uvin lai kapa ahung pengthah in, avangpha mama jing in a. Apengthah kipat a chun, mihem khat in aneh adon khat, ngajou taponte, kei ngajou mong mong ponge ti khat chun, Christa pengthah dihtah nei le, ngah le la neipoi, Pathen thangvah in um hen lang na. Atahtah hi chu. Itobanga jukhampa hihen lang, mithatpa hijongle, min pengthahna dihtah nei teng ahile, asunga Lhagao Theng achen tah jeh chun, hiche leiset nopsahna neh le don phalou chu min adalhah ngapcha jeng ahi, ka inkote ho. Kasei nom chu, ikijona thu jong ahipon, camp a ahung pengthah uva, Pakai a kona hitia eichoukai kit ding, kalhahsamna kona eikaithou kit ding, camp ijat mi um vangin tobang aumpon, tuchung vang kapengthahna konin kana nungchonna ho, Pakai jalin, machon kit tang kate, tia mi akeh khat valin jong khut tun ani jin Pathen thangvah in na. Hiche hi taopi utin. Hiti hin Pathen thu mi jouse akipah tan. Akipah dan dan u sopite ho, ipi ham tile, katou jongle, kacheu jongle, kakitol damdum jing u kati na. Evangelist teni chu abahsah jing u chu. Akineppi dan u chu kati na. Adamlou khat um ahi jongle, kati hung kou uva. Pakai lhasam teni jal le chun gelsangna nasatah akichangin, mihem khat chun Pathen thu a eimunpi tengle, eima masa kihi jongle, ei jong kigotna khat kati na. Itao jongle, isei jongle, isah jongle, ana ma nom jeng hi chu. Kala sao kon ngai leu chun na, kithing jeng ahi chu. Jerusalem Zion khopi chu gelte mun chu kholpi a kanei uva kati. Kasah jiu chu vo mi jousen a, lai tobang a la kisa bang jing u chu. Achaina lha dih dia kasah u chu, he kati mipi hal dan dan chu kati na. Bible changa gup lang vet louva kasim uva, camper sese in, chu lapi chu kasah u. Mi jouse hal jing u chu. Pastor pa nung asei tan na. Nopsa sa dan u chu. Hitia thu um laitah, nomtah kakiman laitah uva chun ipi thil sam tile. Amin in phang kating. Nommo nasah dan tin, nommo jongle, hoitah in kigel in tin. Pathen in chulai muna gift ahop laitah chun, Reverend Pastor tamtah hung um tan a. Pastor Thangneo in, Reverend Pastor hung masa min lang ati ni chu ta chu. Chulai tah chun, Pathen kipon hung dingdoh ta chu na. Baba, Pathen amanchah hung dingdoh. Mi chu bang chulai a mi tam lah chu vale le chu kati na. Ai vale, vale le a. Chulang dunga khu Pastor Lamngam chu tou ahi chu. Lai dung don a hi na. Atouvin, Pastor chu jat chu, eigel ang chu, ama hi tham le ong, ama hi deisah um ji chu kati na. Khatcha tham lou chu. Chulai muna Reverend Seiboi ho, tila Pastor ho, mi tamtah jong mi ma chu. Eigel a chu ama chu hin ngam le ong ti pa chu na kigel le chu. Adang jouse dalha vale, vale le a, chulai toupa Pastor Lamngam chu. Achunga kho agam a kati na. Ipi ipi ham tile. Nam pumpi houkhana umna ding na. Houkhana um theina ding, kiloikhom khana um theina ding. Vaipohna nang kape nahi, mopohna kape nahi, ati ta chu. Akidan dan chu kati. A pastor lam ngam kon het jong hilou. Thuphon sun kati na. Chulai tah ngansena pi tah chu. Api ahile, amau mitlhi long chun chun a kap chu. Na. Mitlhi long pu Pakai, ka kipa thu sia kati, ha, kama, kama chu. Kilom sel jing. Ken jong kalunggel a chu ipi ham tile. Kiloikhomna jat chom chom jongle, ga min pha, eiho KCC ho hin, hou khat a um ding a KCC tilou, hou dang sese chu athisa ahi ti tabang chu chu. Kiloikhomna khat a um teitei ding ti chu, tehse pu lunggel a ngaito, adih jong chu ja kati na. Ha, sia sei u chu, jong KCC neo a kipat a kium ja kihet chil deh chu. Kipapi chu ipi ham tile, Pathen hou khat a um ding jong chu pha sai, ti jong kinem ahi chu. Ahung che, ahung che ahile. Achomna ma sei dinga pastor lam ngam jam mang ta chu. Chulai thuphon ho po, ati ta chu kati. Ilunggel a hichepa hi thidoh leu le kiti ta kilunghang hita chu. Athi jong mo thi da hen na. Ti leu ilunggel kigel a chu, umdan ilunggel a chu kati. Ajeh chu hibang sala a Pakai mopohna sanga, kipumkhat ding, Pathen dei jong ja, mi jouse dei jong hija. Ipi ti pa kilungnom mo gam ta chu. Pamai kisa val hi chu. Betdan thu a kisei louvin kati na. Ki behseh jeh a chu, hinse lang kiloikhom tel, kipa mi jouse lunggel kinepna hi chu kati. Ama, achipi te pon ajam mang tan. Ajam mang kah la chu, atua lai dunga ima jouse thu hin suse lele chu chu hi chu. Upa Mang ne hun ha bol so loi chi va chu kati. Hilou na. Adih kasei ahin, ana ngai uvin tin amahon jong kati. Hiche chu hung lengpi a, amaho chairman pa, message jong ahin thot, phone jong ahin bol. Min kipom louva GMFDI a ipi ati le chu chu nasei sah u ham. Ti chu hita chu. Asei vanga chu la, mi jouse chu hal che, hal che, che jeng kati na. Pathen kathangvah mama chu. Upa tua amaho, houbung chairman pa jong, akihoupi tah pa jong, ahat tahsan pen a hung pang ta chu, Pathen thangvahna um hen na. Gal a kona ajah lai a chu, hitia sang lou vija kati. Kakimuto uva Upa Mang Nevin, Thunkim ni, jan camp kipat ni chu aman phat ala in. Hoitah Pathen atoh dan hoitah asei chu. Chulai tia Pathen eivil nau, hiti kati GMFDI, hitia hung um, tia phatsel cha asei chu, mi jousen kalivang ahi chu. Atahsan jong um, atahsan lou jong um, ahivanga chu, hitia chu kiche khom ja kati. Aman chan sei phat na, kong kihou chu. Ti thu hi sei diu ham, isei lou diu ham, kakiti uva ahile. Sei le phale Pathen eisona, Pathen thu jong hi chu le em na. Ipi sa Pathen thu ibol bol chu chulai thuphon jouse hi. Achom isei go jongle, chulai thu mama hi thotho. Khulang bai pat go jongle, chulai mun hi thotho. Achung lai pat go jongle, GMFDI thuphon hi thotho, Pathen thu dihtah bong bong hi chu. Kiimcha thei lou kati. Achuphat na hoitah na nan sei ding kati uva aman asei Pathen kidang tah mancha kati na. Pung khat makhai chang asei ja, achom vale, achom vale ti jeng u chu. Akidan dan chu kati na. Eiho KCC te chu pung a chi te hi va chu. Kipat phat le mi um le kipat ding. Kikhen phat le sei pan jong pung time va lai le. Asei thei thei kiti ti jeng ti tabang type chi hi va chu. Kei jong bulpi khat kija kati. Hoitah in hilchilna hile mi jousen hetchetna nei tan. Kei jong mi dindoh popo le ikam imu jan tin kati na. Atalai thu ho kisei. Hiti chun Pathen jal nasatah hung machal tan ahile thu ajat jat ahin sei uvin. Ahivangin chulanga kona ipi center a kona hita ta, atam Lamka langa kona hung leng mama hi chu. Na, Pastor Lamngam amatah in jong ahin ha sei chu. A message ahin thot jong chu, Upa Pu chu nei vetsah uva kati na. Hitin thu ahung e, tile amaho, Pathen jal a khat chacha ling talou kati na. Aha bol sot leu, chip, chip te ding chu. Mi Pathen atohna hi jeh chun a, u pho i jeh mai le, a let cheh cheh tabang hita chu tua hi. Pho ni het uva. U pho khu i ha jep chana kati na, len cheh, len cheh, len cheh cheh ve to. Chuti bang bang hi su di chu. Hijeh chun chulai tah chun kalunggel a taona neipeh jing uvin ti pen tah chu. Hitia Pastoral Reverend inei ho jong amaho keu keu ahipoi, atamjo jong hitobang a pang ngen sang dinmun chu ahi jeh chun, ipi kisei vang a chu GMFDI atamjo hi chalcheh dinmun a um in, ahi deidei in Saikul gamlang kiti le Pathen in kidang tah a na toh ding ahi nan. Hijeh chun Evangelist Vallun ho jong Lamka langa kona kasei uva Vallun thusei tampi aum in. A pastor tamjo jong Langmun a kona kacha kholang ga pu jong aum in. Tua eiho GMFDI Reverend Pu chu ipi ta, Reverend Thongkholun. Na, kipapi ma chu. Ama tabang mi ni le thum beh man lang hile, ahung chal ding dan dan pa ahi kati na. Hichun, tuni in, Pathen ngai bonchan, tao ti tao ding uva, tuni in. Pathen adei pen tah lhacha ho, alhacha ho ahi jeng in. Pohnat um mama ahin. Hichun pastor ho, evangelist ho, lungna chang tah in Pathen dinga, eima hi thina si in, taopi utin, taochan e keiman si, min kating aban si, kiti Pathen dinga, ibonchan tao utin. Insung mite ho. Pathen atong Pathen alhen. Ichan gei lom lom a Pathen ngansena banga thu sei. Pathen dinga tao. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pakai, nalhacha natong ho. Mi neh thei khai tapouvin. Mi mu thei khai gam tapouvin. Tuni neisem phauvin. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Evangelist, Pastor ho, itaopi u. Wala amen ti taote, ken taosan in, taosan in keima neinge, taosan in neinge. Ka taonau sang jing ka Pathen tunia. Nangma nanganse ka pastor ho. Kelngoi na bang tah sin theri kan taopi uvin ahi. Nangma soul evangelist missionary hon jong. Nangma ngansena bang tah vai apoh sei uva. Nangma ngansena bang tah lhagao mangthai mandoh thei diuvin. Lungset tah in asate nangman houlimpi jingin. Mangcha jing jengin tia. Chonset le thina kam lai tah uva. Athisan mantam tah ilhadoh u. U Hingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina nakoma ka tao u ahi. Amen. Amen. Hallelujah. Pathen loupina muvin. Hallelujah. Jesu mina hung kiman e tabang na thei. Ka thudot te hoi ding na gen ke. Ama hi mun gamla tah a kona hung kipui hin, Mizoram langa kona. Dammo mo jinga. Lai taona in pui u hin. Chapang cha hin, kaubol hi kit hi chong hi. Jesu mina kiman hi. Mimbung. Hallelujah. Nahi boina sot tamo? Jesu mina kan man. Nang doi mo, kau mo? Ka. Ha? Kau. Kau. Tangval mo? Naupang. Naupang ma. Bang dia hiche nahi e? Neh le douna. Aneh thei naduchat. Aneh thei bang nachi? Du. Aneh thei du. Na ngen e? Na hon pe e? Bang dia na hina thotho la le? Abang na hina de? Agil. Agil. Sot ta mo? Bang neh thei e? Tuam tuam. A tuam tuam. An hom jel e? Bang ja vei an hom e? Tam vei. Tampi vei. Na thil hi adik mo dik lou? Nang asi thei nai ta vele mo? Kan that ta diu vei? Ka lum ta diu vei? Na lau vei? Ha? Na lau vei? Ala ha lum ta diu. Anom e? Anom e? Anom e? Lau lou mo le? Lau mo, lau lou tun. Lau mo, lau lou. Lau ta mo. Ta vele ho. Anom e? Na lol ka hal tong ta de. Nom am? Kan that ta de vei. Un nom lou. Lau ta mo. Anom e? Jesu mina kan mat noi. Na thei siam lou mo? Ka gen dan. Thei siam lou mo? Pau chum chum. Pau chum chum ti na hin na. Ahet them lou dan hi. I kalsan. I kalsan don mo? Ka sei i hre thiam em? Kan hal lih deu sa. School a, na class u kibang mo? Kibang lou, koi tam jo e? Na hi nu tam jo mo? Nang naupang jo mo? Nang tam jo? Kibang mo? Na hi non di mo? A koi a, abang bang na hi na ne? Gil. A gil to, adang la? Adip. Adip, adang bang na lo jel? Anung. Anung jang mo? Adang la? Asisan na top jel ei? Asisan na top jel mo? Na top thei di mo? Na top thei di mo? Top thei lou di? Top di. Top di. Ada kan that ta diu mo? Ahet thim thei lou di chan na. Na siut tai. Ma. Na hi non di. Hi non lou di. Na lau ei. Na siet ta di. Hicha mi na hi non lou di na ti. Zum lou mo? Abang a. Hia. Atop hia. Tua na pot di. A ye tha na mo? Mo? Abang a pot di. A ye, ato ye tha. Ato a. Ato ti. Ti jing cho. Ka ti u. Ja, ja na. Kisei. A ye tha na na pot di na. Lam ma khun pai khin lang pot no nu sia. Kina, kina nu sia. Kithol su ta, kithol su ta, kino, kino. Abang a jun tha na pot, abang a to pot. Kino, holama, holama. An lan ding ji tong chung lang. Le, le. Nang ngai lang pe na nang ji. Toi di, ang hung lu de, hung lu de, hung lu de. A toi ja cha dinga chi ngai. A jun tha na lo le, ya tha na pot ji we. Amin bang e? Manjang. Manjang. Amin ipi ham? Kai lang ve kit tau tile. Ai mu so ka mu hi be. Pathen thangvah um mong mong in a. Ka ga chin va nau chun jan pung 1 12 chan gei gei taona mang ei kouvin. Mi khat chu kan taopi leu akitung let lut jingin. Nungah khat. Hiche vang hi mat ding oi ti chu ka het tho chu kihon jong. Alona ji khelou. Hichan gei chu mat ding ti chan gei ka het tho chu kihon jong. Kan taopi kan dalha uvin. Ajing nilhah in evangelist teni phone kan bol u. Video call kan bol u le. An taopi hon amani o ja jong le, ja chom nge Pathen thangvah um dan chu. Amani o ja chom be jing. An taopi leu, hung kitang lhu, kan kai lhu. Akihon chu kiphao sa thim ta kan bol u ta kho. Kan bol u leu. Hoilang kon ham, akhut lang khan hi apan na tu kha chu. Apan na tu chun khute jong tampi mo. Chika chu ka lha sodoh u. Ahivangin Pathen in kidang tah in natongin chinu jong chu kahung kap dam ho thu kisei tapon na. Pathen thangvah um lheh jingin hichan geija hi evangelist teni hi jan hi hung sei ta chu la na. Evangelist nu dide o kaja jong leu kom tha kakicha jing uve ti chu. Ata ta hi chu. Ai, koi jong chun. Kabol got ji le kiphalam thim khuti lou le kalho li do diu ja kati. Pathen thilpeh jat chom chom ahin na. Achun ama vang adammo na akinung ja tapon Pathen thangvah um lheh jingin. Ange chu Pathen loupina imu chu ahin. Pung 4 lha di chet tan kanga phat hung di, hung di tan. Tuni pi jong le, nungah Anjali in. Pathen vahchoi la hung san tin. Aman asa chai chai teng le taona khat nei khom u tin. Chu teng le kikhenna lam mano deu tai. Nungah Anjali, Pathen vahchoi la sima phat peu te. Hello. Pathen vahchoina dingin kapalam landan ti la hin sa inge. Chulai a, ila sah jeh u hi angei mong mong jeh in na. Ahi din, mun dang dang a sanga, la sah tah jong sep sep uvin, gollhang Boilal jong, ama jong kithah sep kit in na. Isun uvin na hile, chulai mun a Pathen dei pen tah chu ipi ham tile, chulai keu hilouvin. Pakai Pathen sei chu, thil dang nei kipasah thei diu imacha umpoi ati. Sana dangka ipi jongle Pakai ama a ahin. Thil jouse ipi u ama a ngen chang ahin. Kei kipana ding pen tah chu ipi ati tai. Vahchoi la sahna. Athupi dan dan chu. Vahchoi la sah hi kei kipana pen tah ahi. Ati bangin. Lai la sa jouse hi ngainom kipa aumin, Pathen in phatthei boh hen lang. Pa Letsei ama hi, jing teng le a track ni kisuhtoh sen tin, conduct pa le Oipu Thangsei ni kijat un tin, jing teng le amasapen tah pansah tau tin na le, ama hoitah ni kigon tin, ama sipai ahin, pachat umtah, Sipai chulai mun tahsan a pang ho hi nasa mong mong uva chu. Gangpijang ho khat jong tu chunga na amin, Oipu Mangneo lekha su ho jong chu kinem tah a na ngal hon. Gangpijang a kon nilhah sel hon kai a hungin. Pachat um mama tahsan a det dan dan chu kati. A inneipi jong ama jong. Hiti hin sipai ho aha pan uvin, achung uva kipa thu sei uvin, tuchung camp a chun, tampi sei diam jongle ahi dehset a, akilungto nau le, houbung pilhing tah hinau, ipi ham tuchung seh seh a chu lakh ni le akeh lang asumang u chu. Camp seh seh a chu. Amai hipon na. Ahivangin amahon khatcha cha olmo pou, achainin kipah behseh uvin, vohcha tugup khat athat uvin, kipa ankong asem uvin. Kaneh mo in kiposah kit uvin lampi a kaneh pa kit un. Kingailutna mong mong hita chu na. Busun kipo uvin lang kum 10 kilungset dan a chu kati na le. Atui thum dan a chu. Lungsetna sang mong mong hita chu. Busun in sempeh uva. Ichan gei chun camp ho anom in teng le nute ho pan ahal a lheh jing uvin. Nute phei khat toh nungah phei khat kilheng doh uvin an hon apang uvin na. Afel thei agunchu thei dan dan u chu. Pathen in kitohna min het chi ti ngai hela kati ani ani a chu Pathen thu toh ima jouse toh min. Hita khantouna kipana nei ti ngai le koima lel le chol lou chu. In Mongbung ho in nasatah in Pathen in tuchung na atong in. Jesun apengthah jong teng le apengthah lou jong mi phabep kan dalha uvin lungset um lheh jeng uvin. Pathen in ataopi utin na. Amaho koi ham tile, pengthah sese khotdom uvoi teng le khotdom talou. Apengthah lou hon dom uvoi teng le dom talou. Hoilanga um diu tam na. Jat chom beh khat um uva chu. Apengthah jong hilou u, khotdom talou u. Apengthah lou lah jong dom lou u. Chuchu ahile, akhoh akhe khat chu ahitan na. Nin taopi jing uvin. Mipi lah jong Pathen in taopi uvin ti chu ahi jeh chun tuni in. Lhagao mangthai ho taopi uting. Achaina pen in kipapi umtah chu. Hiche, Mongbung kho le veng hi. Mi toh kibah lounau khat chu, in 100 val hei vang uva chu, Pathen in adeilou pen tah chu ipi ham tile muchi phalou ati chu kati nang. Haosa sese ahin kou tan, haosa kama masapen tah sei chu. Keiman gamtheng kape nahiuvin, hiche gam kape nau hi, napu napate Sana dangka nacho jong hilou, napu napateu kitahna jeh a gamtheng kape nahiuvin. Hiche gamtheng kangahsah pau le kape pau hi nanghon nasuboh tauve, ati tah chu na. Pathen lungnop mona pentah haosa chunga chu hichu. Gamtheng kape nahiuvin nasuboh tauvin, hijeh chun ka-opkhum thei tapoi, ati tah chu. Pathen in opkhum theilou phat na chu, imelmateu khona gam akeh khat apedoh tan na. Pakai sugunu gam iti uva, ikap kap uva Pathen opkhum thei talou hi chu. Khulanga dam lang ho jong ipi sei vang uva phaileng mo lang ho itiu jong kati nang. Kon kilu jou uva. Iti pan thing no, iti pan vang uva, Pakaiyin kapedoh ahitai, ati phat na chu, iti khai pe vang a, hithei talou hi chu. Sopite ho. Ajeh chu ipi ham itile ka ngahsa nau na ngah tuh pouvin. Nangho le nangho na kinop tuh uvin. Husa go kama sum le pai na kilah uvin. Apha nai na kiti uvin. Gam na suboh uvin. Jacob khum thei lou ahitai, ati pen tah chu ahitai. Hiche ahile, i kipatdoh a, kipana Koubru lhang hita ta, hoilang hita i vetna jouse chaibel bul jeng tua jong hi. Pona na mama in na. Ahin kipa um tah chu, Satan hon, at lai phat hidam, ahoi lai tah teng le, anot mang ding ahin na. Chinga le lum a chu. Mihem thu ngailu va hijongle thil hi sopi teho aban ban a um ahi. Kabol thei nai tin mo si chi hi na. Ahi thei nai sai poi. Pathen ti talou va thil ho jong nom lou piu sila. Nom lou hel beu hi chu. Hichun tunin Mongbung ho in 100 val jen hi vanga chu koima saka bol lou chu. Hallelujah. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen na. Mongbung khosunga hi koiman kani le bol thei lou ding ti chu hi chu. Koima sana bol lou hi jeng. Ahivanga kani le bol lou vang uva chu Pathen malsomna hung chang tauva chu. Hichu iti chan uvam tile, in khat na hi government tong mi ni, mi thum chang um tauva chu. Kani le sanga pha chu la. Kani le an bol uva Lamka in mun kalna chi chu. Ngon kicho jou talou kati na, i chen chen vanga kati. Ajeh sum aboran po lha va kani man chu kati. In mun khat chu min lakh 10 asa, lakh 20 ape leu. Kichai jing. Aban sa dim talou. Ka in be kisa doh nge ati uva tua kani le bol kit hung chu. Ka kho uva kani le bol uve Saikul ho kahin. Thu ana ha sei pen u chu. Na sei thu ka ngai uvin. Kihon ka ngah uvin ahile, anga lou ho. Ve jou jou hipoi. Lungset jong um uva chu. Bol ngai hipoi, he nu, he pa, iti la khat le ni chu angai hi chu ka. Angai mi angai lou ho na bol uva ahile. Kani kok ta khat na 2000 cheng kipe chu, leiset chunga dinga sute ho. Koi ha si bol lou ding chu kati na. Adang ho mi ngol hi gam tauva chu. Chuphat na chu min ipi sei jongle chuvang hi, iti sei jongle chun tukum vang, tukum vang ati leu, vo tho thei le lou kati na. Satan pan sumang pi lou le, upai um lou hita chu. Chu hi, pona um tah khat chu ahin. Ka seinom chu ipi ham tile, service kiti chu neocha jong, ahinkho uva ding hita chu. Akani chu min amon mon na jongle, akijo chai le, akeh chai le, aban um talou chu la. Hibang hi, hetthem lou dan hi pona um tah khat ahin, hijongle agam alei khu la, chai taltul, chai taltul jeng ngen chan ahin. Eihon kani leiya lou ikap uva kati na, anoiya lou tu hung lou lhai don, kidam thei lou lhasam tah kati. Dammo jong khoh seh, khoh seh, khoh seh, seh ngen chan ahin. Hichun tuni in, igamsung uva kani lei bol ho jong Pathen in ataopi utin na. Ahileh Mongbung ho jong pasat um tah sa mon khat cha cha na bol lou u, thinglei, thinglei ho po bol uva kati. Kolbu them e mama atu uva hijongle, achu chu hinna kham hita chu. Kolbu a ju uva hijongle kati na. Thing ho ju uva hijongle, Pathen phattheibohna kiti chu sopite ho, alen pi tah tah hilou chu. Eiho jouse hao ding kiti hi dei vang a na. Program sei chu la. Phu le helou va kimu nei le gou chu, phu le helou va mang ding ahi na. Akhum nau, asum dip jong ato vang ding ahi ti chu. Chu kan lou tin hai chu sopite ho. Hia chu ti va chet chet bang a inei le gou jong inei ding pa. Ihina kalval a hi sum le pai nei le gou ihol jong akan poi. Pathen eipehna kham chet chet a iche ahile Pathen in kidang tah malsom ding eipeh ahi sopite ho. Kei imacha kanei lou pi chu. Tua missionary evangelist a na katoh hi Pathen jal in, lhakhat in 8000 eipe uvin. Atam dan chu kati na. A 8000 chu imacha le kine lou va. Kikum pha na kham chu. Hilong na. Kikum pha na kham 8000 chu. Pathen lunglhai ahile. Na, hiche chu hinna thei kham hi chu. Chun chilang pa hi dalha uvin. Gangtah khat dingin ngaito jeh uva sopite ho. Itao jongle nathei lou na chi ho hi jeh chu. Min hijat nei ta, min hijat nei iti teng le chu imu koi jeh a kati na. Hiche hi sopite ho, ibonchauva igeldoh diu. Athupi pentah chu Pakai ibel, Pathen lungdei lampi teng le Pathen eitun diu ahi. Mongbung jong kho phatah selsa ding kitungin. Ahoinu jong anop dan dan kho jim lou chu. Pathen lai na kiphon lou, hoilanga vet ham lai na kiphon sanga kati na. Hoina nop dan khu kati. He, kati. Thinglhang kho dinga chu anom loi tah hita chu in jong. Ilut jongle kimo me me jeng a chu. Anop dan chu kati na. Laisah jong na nom jeng, imo toto na nom lha jeng a chu. Hoi nop dan dan chu. Hichan geija kani sum khat cha cha jao louva hoi na sah dong ati leu kati na. Kipapi um dan tabang kho kha chu Pathen eipeh u hi. Hichea kona Pathen thu dihtah a chepi uva ahile, amasal ding dan pa chu kati. Pathen in ataopi utin. Tin la sai na pen in kani lei bol ho jong na. Atam behseh in sopite ho. Lainat na mama ahin. Pathen in la deimo pentah chu ahin. Hiche hi Pathen in ataona. Geldoh tin kani lei bol ho jong athei thei ngau hen lang na. Tu chunga thu thah jong jao hen lang. Jou teng la mun thah sangin kinga ta le ti thei leu kati lheh jengin na. Ahi chu kikham jou ding chu acham jo ahipon tin, ipi jongle Pathen lungdei lam iso teitei diu pa, Pathen einungle lou diu pau hi. Pathen in ataona geldoh ute ti pa chu, pengthah lou ho taona neipi utin, isai naote ho pengthah lou ho taopi utin chule, inatoh thilbol ho Pathen lungdeina musipha inei thei diu pa Pathen in ataona nei ute ti chu itaonau. Ahite mi sa utin, ibonchan la khat sa utin na, achaina pen ding la khat sa utin. La tamtah kalhen na hin, isa man pouvin. Ahijongle, lhadamna kot akihong e, Kalvari lhanga ti hi, lunglui cheh cheh in ibonchan dingin sao hitin. Lhadamna kot akihong e, la deilhen number 10 chu ahin. Kalvari lhanga, lungdon lengvai mun neilou ding. Chenna dinga asem apnom, kipah a ilenkhomna diu. Ti la. Ibonchan sao, sa chai tao khomna nei jiu tin. Taosaina pa, Pastor Thangneuvin, Amen, ahin sei ding. Tunia itaonau asaina jong hi paipai ding hitai.